Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕ ногбон эфиры. Коронавирусы ныхмӕ вакцинӕйы фӕдыл ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрад цы сертификаттӕ дӕтты, уыдон нымад цӕудзысты Уӕрӕсейы. Йӕ райгуырӕн бон нысан кӕны ирон этнографийы патриарх, республикӕйы фыццаг президент Цыбырты Людвиг. Гуыцмӕзты бинонтӕ систы ног ӕртӕхатӕнон фатеры хицӕуттӕ. Фӕззыгон улӕфтыты фӕстӕ парламенты сессийы фыццаг рабадт хъуамӕ уагъд ӕрцыдаид абон, фӕлӕ не рцыд. Боны фӕткмӕ хаст фарстыты фӕдыл депутаттӕ иу хъуыдымӕ кӕй не рцыдысты, уый фӕстиуӕгӕн, уӕлдайдӕр та паддзахадон арӕны делимитаци ӕмӕ демаркацийы фӕдыл къамисы куысты фарсты фӕдыл. Боны фӕткмӕ хаст уыд ӕхсӕз фарсты. Уыдон нымӕцы 2025 азы паддзахадон бюджетмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл законопроект ӕмӕ ма 2025 азы пенсион фонды бюджетмӕ фиппайнӕгтӕ бахӕссын дӕр. Лично, как председательствующий, хочу сделать небольшое заявление. После моих консультаций сейчас с юристами, которые у нас находятся, которые немножко больше меня понимают, я вам официально заявляю, что я не имею полномочий вынести четвертый закон на заседание сессии парламента. Я не имею полномочий, я ни с кем не собираюсь вступать в прения или в споры. Просто я вам говорю, что полномочий я не имею. Я хочу в таком случае обосновать, почему я это сказал. Давайте мы просто немножко будем, немножко от логики не будем отказываться. Комиссия по делимитации и демаркации государственной границы Республики Южная Осетия была создана указом президента. Это не является парламентской комиссией. Я не буду говорить о том, что сейчас там проделана колоссальная работа, и это факт, от этого отказываться нельзя. Комиссия работает, на мой взгляд, работает очень неплохо. Но, с одной стороны, я бы все-таки обратил внимание на то, что положения нет пока о работе этой комиссии, это во-первых. Во-вторых, я еще раз говорю, я на себя, лично я на себя ответственность вынести это на сессию парламента взять не могу. Потому что таким образом я нарушаю все, что могу нарушить. Вот согласитесь сами, что если создает, тот, кто создает комиссию, наверное, он должен в первую очередь регулировать ее работу хоть каким-то образом. Коронавирусы инфекцийы ныхмӕ не мбӕстӕгтӕй уӕрӕсейаг вакцинӕйӕ чи спайда кодта, уыцы адӕймӕгтӕн сӕ бон уыдзӕн вакцинацийы фӕдыл Хуссар Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ социалон райрӕзты министрады сертификаттӕй паспортимӕ Уӕрӕсейы ӕппӕт территорийыл пайда кӕнын. Активон куыст ма цӕуы Хуссар Ирыстоны территорийыл Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмбӕстӕгтӕй вакцинаци чи рацыд, уыдонӕн QR-кодтӕ раттыны фӕдыл. Мы совместно с Министерством здравоохранения и социального развития Республики Южная Осетия ведем переговоры о том, чтобы в максимально короткие сроки этот QR-код можно было получить для граждан, которые вакцинировались на территории республики. В настоящее время я сам лично не имею этот QR-код и передвигаюсь по служебной необходимости по территории Российской Федерации с сертификатом, установленного Министерством здравоохранения и социального развития Республики Южная Осетия образца. Радон хатт та Женеваг дискусситы ӕмсӕрдӕрттӕ ӕрцыдысты Хуссар Ирыстонмӕ. Фембӕлды дзырд цыд Женеваг дискусситы фӕлгӕтты радон фембӕлдмӕ бацӕттӕ кӕныны фарстыты фӕдыл. Хуссар Ирыстоны делегацийы сӕргълӕууӕг президенты паддзахадон уынаффӕгӕнӕг Хъоцыты Константин банысан кодта, боны фӕткы фарстытӕй иуыл ахсджиагдӕр кӕй у Хуссар Ирыстоны ныхмӕ тыхӕй ма спайда кӕнын ӕмӕ ӕдасдзинады фарст, афтӕ ма дзырд цыд, ӕбӕрӕгӕй чи фесӕфт, уыдон хъысмӕт рабӕрӕг кӕныны фӕдыл дӕр. Рад вас приветствовать. Я очень рад, что все мы здесь. На повестке дня обсуждение прежних проблем, но оттого не менее важные. Это вопросы обеспечения безопасности. Женеваг ӕхсӕнадӕмон дискусситы ӕмсӕрдӕрттӕ банысан кодтой, цӕттӕ кӕй сты фӕстиуӕгджын куыст бакӕнынмӕ. Ахӕм форматы фембӕлд ацы аз уыд фӕстаг. В такое чудесное утро нам приятно быть здесь и опять вас встретить. Я бы хотела добавить пару слов о том, что вы сказали о вчерашней встрече в рамках МПРИ. Which was a very useful meeting. которая была очень полезной встречей. И я бы хотела сказать, что мы наращиваем нашу вовлеченность в вопросы пропавших без вести троих. И, конечно, это касается не только этих троих, но и всех пропавших без вести. Мы внимательно следим за ситуацией вдоль административной линии. Это касается не только этих. Йӕ царды ахицӕн Райгуырӕн бӕстӕйы ӕцӕг патриот ӕмӕ хъахъхъӕнӕг Хацырты Валери. Нӕуӕдзӕм азты уый кӕд Хуссар Ирыстоны нӕ цард, уӕддӕр республикӕйӕн уӕззау рӕстӕджы ӕрцыд Цхинвалмӕ ӕмӕ слӕууыд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты рӕнхъыты. Хӕсты фӕстӕ та йӕ хайбавӕрд хаста республикӕйы размӕцыдмӕ. 68-аздзыдӕй йӕ цардӕй ахицӕн Райгуырӕн бӕстӕйы ӕцӕг патриот ӕмӕ хъахъхъӕнджытӕй сӕ иу Хацырты Валерий. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты рӕнхъыты уый слӕууыд нӕуӕдзӕм азты райдианы. Республикӕйӕн иууыл уӕззаудӕр рӕстӕджытӕ куы райдыдтой, уӕд. Хуссар Ирыстонӕн ӕддейӕ цӕргӕйӕ, Хацырты Валерийӕн йӕ бон не ссис йӕ райгуырӕн бӕстӕ цы уавӕры ис, уымӕ сабырӕй кӕсын ӕмӕ ӕрыздӕхт фӕстӕмӕ йӕ куыст ӕмӕ йӕ хӕдзар ныууагъта, афтӕмӕй. Уый Хуссар Ирыстоны сӕрибардзинады сӕрыл тох кодта номдзыд Коцты Грийы къорды сконды. Йӕ хӕстон ӕмгӕртты мысинӕгты Хацырты Валерий баззад цыфӕнды уӕззау уавӕры дӕр ӕууӕнкджын адӕймагӕй. Йӕ принципиалон ӕмӕ бӕрндзинады тыххӕй йын стыр кад кодтой йӕ ӕмтохгӕнджытӕ, банысан кодта Валерийы ӕмгар Гуызыдтаты Эдуард. Как человек он был очень порядочным, очень ответственным. А во время боевых действий это был надежный человек, который, ну, исполнял конкретные поставленные задачи, и на него можно было рассчитывать всегда. В отряде он пользовался авторитетом, уважением. И вообще он был человек очень корректный, пунктуальный. В общем, человек, который все свои мысли подчинял общему делу. Соболезнуем всем отрядам, и это для нас очень большая потеря, как ответственного и хорошего друга. Хуссар Ирыстонмӕ фидауынгӕнӕг тыхтӕ бакӕныны фӕстӕ Хацырты Валери, куыд цӕттӕ специалист, афтӕ кусынмӕ ӕрывнӕлдта ӕндӕр фадыджы. Дзӕвгар азты республикӕйы сӕйраг горӕты карзӕй лӕууыд доны цухдзинад. Нуазыны доны сӕйраг хахх-иу ахицӕн кодтой, зӕронд хӕтӕлтыл аваритӕ арӕх цыд. Уый фӕстиуӕгӕн ӕппӕт ацы фарстатӕ хъуыд оперативон ӕгъдауӕй скъуыддзаг кӕнын ӕмӕ Хацырты Валери арӕзта ӕппӕт дӕр, цӕмӕй горӕт ифтонг цыдаид нуазыны донӕй. В связи с этими вот событиями очень много коммуникаций вышли из строя. И как специалист он активно взялся за эту работу и добросовестно выполнял поставленные перед ними задачи. Он был отличный семьянин, отличный друг. Любые поручения и после военных действий он исполнял ответственно. Уый бирӕ азты къухдариуӕгад кодта паддзахадон унитарон куыстуат «Водоканал-ӕн». Фӕстаг азты та куыста уым хицӕн бӕрнон бынӕтты. Йӕ фӕлтӕрддзинадыл ахуыр кодта йе мкусджыты. Валерий Георгиевич был ответственным, надежным, настоящим профессионалом и достойным руководителем. Благодаря его поддержке удавалось справляться с многими проблемами. За советом к нему обращались как старые, так и новые сотрудники водоканала, и он всегда помогал. Безусловно, он был опытным, умным, он был одним из ярких и ценных сотрудников водоканала. Он мог с легкостью решать самые сложные задачи. Для нас он всегда был и останется примером настоящего профессионализма. Я и мои коллеги многому у него научились. Он многое сделал для нашего предприятия. Хацырты Валери йӕ цардӕй кӕй ахицӕн, уый йе мгӕрттӕ ӕмӕ зонгӕтӕн уыд ӕнӕнхъӕлӕджы. Уыдон ныфс уыд, сӕ ӕмгар йӕ низыл кӕй фӕтых уыдзӕн, уымӕй. Валери Георгийы фырты йӕ ӕнусон бынатмӕ афӕндараст кодтой абон, фӕстаг хатт ын стыр кад скӕнгӕйӕ. Тедеты Роза, Коцты Рауль, информацион рауагъд «Абон». Сӕумӕрайсомӕй суанг изӕрмӕ сӕ куысты уӕлхъус вӕййынц Цхинвалы администрацийы цур хӕрзарӕзтады комбинаты кусджытӕ. Бирӕ куыст вӕййы цъӕхдарӕнты хайадӕн дӕр. Ӕппынӕдзух фӕкусынц горӕты алыхуызон дидинтӕй ӕмӕ къутӕртӕй срӕсугъд кӕныныл. Азӕй-азмӕ горӕт Цхинвал кӕны рӕсугъддӕр, аивдӕр ӕмӕ райдзастдӕр. Ацы хъуыддаг бирӕ бӕрцӕй кӕнгӕ у Цхинвалы администрацийы цур хӕрзарӕзтады комбинаты цъӕхдарӕнты хайадӕй. Ӕрвылаз архайады кусджытӕ горӕты уынгтыл ныссадзынц дидинтӕ. Ныр та Джиоты Аланы проспектыл садзынц Бирючинӕй къутӕрты талатӕ. Уый у къаннӕг ӕмӕ ӕппынӕдзух дары цъӕх. Рафтауы июлы мӕй ӕмӕ дидин кӕны суанг фӕззӕгмӕ. Сажа Бирючина 4700 штук ӕрластам. Ма цӕхъомӕ ныссажам, ма саразӕм живой изгородь. Ма иу азы фӕстӕ уже уыджени стынг идеальный рӕсугъд. Бӕлӕмӕ дӕр сӕ науӕдчыстӕм, сӕмӕджы естественно аварятӕ ма уа сывӕллӕттӕ куы хизой, уӕддӕр сӕ водительтӕ уыной. Кӕннод бирӕ уже фыстоджы аварятӕ уыджени ма и живой изгородь тыххӕй точно науджени аварятӕ. Раздӕр ацы бынаты уыд уардитӕ цагъд, фӕлӕ фӕрынчын сты ӕмӕ сӕ скалдтой. Уыцы розатӕ ӕвдыста тынг рынчын, грибковый заболевание сын уыди, тынг бирӕ сын фӕхос кодтам, ма уже ӕндӕр гӕнӕн сын нӕ уыди. Во-первых, машинӕтӕй выхлопной газтӕ, стӕй маслайӕ хафтӕ уезаг уыдысты, мӕ сын сынӕ арызтам, никуы нын схели кодтой, мӕ сӕ систам. Потом райдыдтам сажын петуния. Фӕлӕ афтӕ ахъуыды кодтам, что ерынджы хъумӕ ныссажӕм къутӕр, сӕмӕ йӕ иу хатт ныссажӕм, ӕлвынджыстӕм ӕй рӕсугъд уыдженисмӕ, уыджени хуыздӕр. Цъӕхдарӕнты хайады кусджытӕ уазал боныгъӕдмӕ нӕ кӕсгӕ сӕ куыстытӕм ӕрывналынц райсомӕй раджы, бафснайынц уынгтӕ ӕмӕ архайынц, цӕмӕй горӕт уа ӕфснайд ӕмӕ рӕсугъд. Фӕлӕ, хъыгагӕн, искӕй куыстӕн алчи ӕмбӕлон аргъ нӕ кӕны. Горӕты куыд сыгъдӕг ӕмӕ рӕсугъд уа, уый кӕнгӕ у махӕй алкӕмӕй дӕр. Хӕрзарӕзтады комбинаты кусджытӕ ӕфснайынц, махӕн та нӕ хӕс у, цӕмӕй йӕ ма бырон кӕнӕм. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Абон йӕ райгуырӕн бон нысан кӕны республикӕйы фыццаг президент Цыбырты Людвиг. Людвиг Алексейы фырт бӕстӕйы сӕргъ слӕууыд нӕ республикӕйӕн иууыл уӕззаудӕр рӕстӕджыты. Уый ацы бынаты фӕкуыста 2001 азмӕ. Фараст азы ӕххӕст кӕны Хуссар Ирыстоны фыццаг президент Цыбырты Людвигыл. Райгуырд 1932 азы Зары хъӕуы. Уым арвыста йӕ сабидуг дӕр. 14 азыл куы сӕххӕст, уӕд йӕ ныййарджытӕ цӕрынмӕ ралыгъдысты Сталинирмӕ. Цыбырты Людвиг йӕ чысылӕй фӕстӕмӕ дӕр уыд куыстуарзаг. Цыфӕнды хъуыддагмӕ дӕр-иу куы рывнӕлдта, уӕддӕр-иу ӕй сӕххӕст кодта, кӕд ын-иу ныхдуртӕ уыд, уӕддӕр. Кӕд фӕнд кодта Ростовы инженерон арӕзтадон институтмӕ ахуырмӕ бацӕуын, уӕддӕр хъысмӕты фӕндонӕй ссис Цӕгат Ирыстоны паддзахадон педагогон институты студент. Цыбырты Людвиг активон хайад иста институты студентон царды ӕмӕ фӕстӕдӕр ссис курсы сӕрбос ӕмӕ факультеты фӕскомцӕдисон организацийы нымӕрдар. Фӕстаг дыууӕ азы та уыд курсы фӕскомцӕдисон комитеты нымӕрдар ӕмӕ Ленины районы фӕскомцӕдисы комитеты пленумы уӕнг. В восьмом классе меня перевели в Цхинвалскую вторую школу, знаменитую, гвардейскую так называемую. Но поскольку сельская учеба была намного слабее, чем в Москве, меня перевели, значит, оставили повторно на восьмой же классе. Но это было очень, видимо, правильное решение, потому что после восьмого класса уже я немного потянулся учить с другими. И когда мы кончали среднюю школу, я тоже оказался в числе тех, которые претендовали на медаль. По каким-то определенным соображениям я выбрал этнографию, и по этнографии пошел дальше по этой линии. И нисколько не сомневаюсь. Ӕвзонг ӕмӕ куыстуарзаг лӕппу йӕ цӕст ӕрӕвӕрдта Хуссар Ирыстоны зонад-иртасӕн институты директор ӕмӕ фӕхуыдта кусынмӕ. Кусын райдыдта кӕстӕр зонадон кусӕгӕй. Уыцы рӕстӕджы ма ахуырмӕ бацыд археологи ӕмӕ этнографийы институты аспирантурӕмӕ. Равзӕрста этнографи ӕмӕ ма ӕрывнӕлдта лӕмбынӕгӕй ахуыр кӕнынмӕ. Я был и ректором, и президентом, и председателем Верховного Совета и так далее. Но самые лучшие годы моей жизни, когда был деканом историко-филологического факультета. Я проработал деканом факультета 22 года. 3 года деканом заочного отделения и почти остальные 17-18 лет, сколько осталось, деканом историко-филологического факультета. Йӕ цардӕй 25 азы Цыбырты Людвиг снывонд кодта Хуссар Ирыстоны паддзахадон педагогон институтӕн. Йӕ къухдариуӕгады рӕстӕджы ссис университет ӕмӕ хӕссын райдыдта Тыбылты Алыксандры ном. Фыццаг уал уыд историон-филологон факультеты декан ӕмӕ фӕстӕдӕр та ссис уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны ректор. Нырма уал райста доценты ӕмӕ фӕстӕдӕр та профессоры ном. Йӕ къухдариуӕгадӕй университеты бирӕ фӕивта, арӕзт цыдысты ног корпустӕ, гом цыдысты ног факультеттӕ, уӕлдӕр кодта ахуыргӕнджыты цӕттӕдзинад. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ректорӕй Цыбырты Людвиг куыста 1993 азы сентябры мӕймӕ. Будучи ректором, меня кооптировали в состав депутатов Верховного Совета Республики. А может, 1993 года, 21 сентября, очередное заседание парламента Верховного Совета, так назвался тогда. И ныне покойный Торез Георгиевич, председатель Верховного Совета, заявил о том, что, уважаемые депутаты, это мое последнее присутствие, и оставил нас сидящими в зале перерыв до 2 часов, чтобы в 2 часа собрались и избрали себе председателя. Ну, до этого, Лена, ко мне тоже подходили, до этого тоже подходили люди и говорили о том, что, говорит, тебе надо возглавить республику. Прерывал всех, я говорю, «А на эту тему и разговора не должно быть». Я работал ректором, себя там нормально чувствовал, и эта работа мне импонировала, и там продолжал свою работу. Вышел депутат Казбек Келексаев и от имени там группы депутатов предложил мою кандидатуру. Альтернативы не было. Республикӕйӕн Цыбырты Людвигы къухдариуӕгады рӕстӕджы ист ӕрцыд Хуссар Ирыстоны фыццаг Конституци. Бафыст ӕрцыд гуырдзиаг-ирон конфликт сабырӕй аскъуыддзаг кӕныны принципты фӕдыл меморандум. Фыццаг фембӕлдтытӕ уагъд ӕрцыдысты бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Республикӕ рахызт президентон разамынды хуызмӕ. Цӕгат Ирыстонимӕ фидардӕр кӕнын райдыдтой бастдзинӕдтӕ. Арӕзт ӕрцыд паддзахадон телеканал. Райдыдта киноконцертон зал Чермен-ы арӕзтад ӕмӕ ӕндӕртӕ. Когда я начал работать, фактически, я же вам сказал, кроме названия республики, самой республики еще не было. Вот сразу же была создана государственная комиссия по разработке Конституции. И под моим руководством там было 19 человек, по-моему, сколько я помню, лучших специалистов вели. Дали срок, и за 2 недели мы разработали первую свою Конституцию. Вот 2 ноября 1993 года эта конституция была принята. И мы уже стали законно Республика Южная Осетия. Йӕ кармӕ нӕ кӕсгӕ Цыбырты Людвиг нырма дӕр у хъаруджын ӕмӕ йӕм ис бирӕ фӕндтӕ. Цхинвал – это родной город, любимый. Там, где человек родился, это просто для него остается на всю жизнь самым любимым. Ну, в целом, город остался дорогим, любимым. И в любое свободное время меня всегда тянет в свой родной город, в свой родной дом. Кокойты Анжела, Гӕззаты Елена, информацион рауагъд «Абон». Цыбырты Людвигӕн йӕ райгуырӕн боны цытӕн раарфӕ кодта президент Бибылты Анатоли. Паддзахады сӕргълӕууӕг куыд банысан кодта, афтӕмӕй Людвиг Алексейы фырт стыр хайбавӕрд бахаста республикӕйы сырӕзтмӕ, бирӕ сарӕзта йӕ хӕдбардзинад банымайынӕн. Загъта йын фидар ӕнӕниздзинад ӕмӕ ног ӕнтыстытӕ. Радон бинонтӕ та баисты ног цӕрӕнуаты хицӕуттӕ. Сӕ ног фатерыл цин кӕнынц Гуыцмӕзты бинонтӕ. Уыдон фӕнд кӕнынц ног азыл сӕ ног къуымты фембӕлын. Гуыцмӕзты бирӕсывӕллонджын бинонтӕ баисты ног хӕдзары хицӕуттӕ. Хицауад сын радта ӕртӕхатӕнон фатер. Иумиаг сисгӕ сӕ фӕзуат у 95 квадратон метры. Ацы цаумӕ уыдон ӕнхъӕлмӕ кастысты 18 азӕй фылдӕр ӕмӕ ныр ӕппынфӕстаг сӕ бӕллиц сӕххӕст. Ӕппӕт ацы рӕстӕджы бинонтӕ цардысты ӕххуырст фатерты, цыдысты иу хӕдзарӕй иннӕмӕ. Ацы хъуыддаг сын ӕвзарын кодта бӕрӕг зындзинӕдтӕ, сӕхицӕн та уый фадат нӕ уыд, ӕмӕ хӕдзар самал кодтаиккой. Ӕххуысы фӕдыл хицауадмӕ бахатыны фӕстӕ хаст ӕрцыдысты цӕрӕнуӕттӕм рады хыгъдмӕ. Ныр цалдӕр мӕй размӕ бинонты хистӕрмӕ бадзырдтой телефонӕй ӕмӕ йын фехъусын кодтой ӕхсызгон хабар. Мне 18 лет, скоро 19. С рождения я пока что ни разу не жил в своей квартире, я не мог сказать, что вот это мой дом. Но вот сейчас получил эту квартиру, и это, конечно, радостное событие для меня и для всей семьи в целом. Ног хӕдзары хицӕуттӕ кӕй баисты, уый бинонты уырнгӕ дӕр нӕ кодта. Андрей куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ цины хабар уый фехъуыста йӕ фыдӕй. Это было порядка 2 месяцев назад. Меня здесь не было, мне написал отец. Я в это время был на учебе в Москве. Я сначала не поверил, но потом понял, что это все-таки правда. Эмоции были достаточно позитивные. Бинонтӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц ног хӕдзармӕ балидзынмӕ, сывӕллӕттӕ уал равзӕрстой, сӕ зӕрдӕмӕ цы хатӕн фӕцыд, уый. Ӕмӕ ныр ӕнӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, сӕ ног хӕдзары кӕд ӕрцӕрдзысты, уымӕ. Банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ цӕрӕнуӕтты цухдзинады проблемӕ ацы аз скъуыддзаг кӕй ӕрцыд 30 бинонтӕн. Гобозты Агуындӕ, Чехойты Альдина, информацион рауагъд «Абон». Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.